Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx haiz nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei, yaac tov Singx Lingh dorh dongh ninh mbuo haiz nyei haih bieqc taux ninh mbuo hnyouv daaih zanx jienv ninh mbuo hnyouv, weic ninh mbuo duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz. Mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu tov benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc nzuih-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv guangc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv njoux sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu doh benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei gorx. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei maengc nyiemc jiex nyei maengc. Yesu nyei mbuox hlaang jiex nyei mbuox. zuqc nyei hnamv, ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se dongh benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuoqc zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh Singx Dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yesu ganh gorngv, haaix dauh kouv naanc, yie ga'naaiv hniev nor gunv daaih hitv yiem yie. Ninh bun mbuo duqv hitv kuonx daaih sienx Ziouv, daaih lorz Ziouv, daaih hitv yiem Ziouv nyei. Ziouv nyei en gengh hlo haic, bun mbuo nyei hnyouv fingx jiex. Ziouv gengh ziepc zuoqv haic, yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Ziouv zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, weic Ziouv mbuo duqv njoux. Yesu ganh gorngv, daaih hitv yiem yie, zorc yie nyei ndiangx gaax gaax jienv zuotc yiem yie. Mbuo ziouc duqv zien baengh orn. Weic Yesu zoux Ziouv gong, mbuo hitv kuonx yiem Giduc. Ziouv nyei en gengh hlo haic, bun mbuo nyei hnyouv fingx jiex. Ziouv gengh ziepc zuoqv haic, yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Ziouv zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, weic Ziouv mbuo duqv njoux. Yesu ganh gorngv, ganh daaih hitv kuonx, daaih sienx Ziouv Yesu duqv bieqc hitv kuonx dorngx. Haiz kuv fienx oix zuqc sienx, maiv dungx ngaih nzauh heix zaih piatv tin-dorngh orn-lorqc dorngx. Yiem baamh gen maaih kouv naanc, maaih sin nyei lingh wuonh kouv. Mbuo nyei hnyouv gengh ngorc, oix mingh tin-dorngh gox. Yietc liuz njien-youh, yietc liuz orn-lorqc, yietc liuz yiem nyei dorngx. Yesu se a'hneiv nyei Ziouv. Ninh se ziepc zuoqv nyei zorng-zengx. Ninh zoux ceix maanc muotc nyei gorn. Yesu hiuv meih zoux nyei gong, hiuv duqv meih maaih jorm maaih namx, feix duqv meih jorm hnyouv yiem Ziouv. Mv baac meih mbuo se un-lungh, ninh oix liepc meih cuotv zuiz-lingc. Meih gorngv yie bun zoih nyungc-nyungc, yie maaih nzoih maiv qiemx zuqc haaix nyungc yiem maengc. Mv baac meih maaih hiuv gaanv kouv, ndongc haaix jomc m'zing gengh mbun, mangc maaih buonc jangx sin ziqc lingc, la'gaengh nyei yiem. Yesu Krist, meih maiv jienv njiec, yaac maiv lui houv baeqc zuqc jiex, bun meih maaih laengz gaengh nyei yiem, yaac maaih ndie zaah jienv m'zing. Meih bun meih haih mangc duqv buatc Ziouv hnamv nyei, ninh ziouc mborqv jauv. Meih oix zuqc goiv hnyouv buangh zuiz, daaih jorm hnyouv yiem Ziouv Giduc. Mangc maah! Yie ngaengc gaengh, haaix dauh haih yie heuc ninh yaac goiv hnyouv nyei gaengh nqoi. Ninh duqv caux yie juangc maengc ziangh. Haaix dauh maaih m'normh buangh longx, Ziouv Singx Lingh hnangv naaiv nor mbuox yietc zuangx jiu-baang. Taux ganh nyei ziangh maengc, meih njormh fai meih namx, maiv dungx zoux un-un nyei mienh. Nzauh heix zuqc Ziouv liouc cuotv zuiz, longc hnyouv ei zien leiz zaangc Ziouv. Ziouv Singx Lingh hnangv naaiv nor mbuox yietc zuangx jiu-baang. Yie mbuo Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv. Tov bun mienh maanh taaih Ziouv cing-nzengc mbuox, tov bun Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen hnangv yiem tin-dorngh nyei eix nor ei Ziouv nyei eix cuotv daaih, Ziouv aac. Yie mbuo qiemx nyanc nyei nyanc hopv Ziouv bun gaux yie mbuo, yie mbuo gaux nyanc yaac tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, dongh yie mbuo hnamv nyei gorngv nyei, dongh yie mbuo tov Ziouv ganh guangc yie mbuo zuiz. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic. Mv gunv yie mbuo ih ndorm, yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv, yie mbuo gapv zunv daaih fu-sux meih Ziouv, ceng baaix meih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Tov Zaangc Diex ganh tengx jienv yie mbuo yiem naaiv nyei mienh, bun yie mbuo za'gengh zunv hnyouv yaac zunv yie mbuo fiem gan longx meih Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Zaangc Diex. Tov Zaangc Diex tengx jienv dongh yie mbuo mv deix yaac tengx jienv dongh maaih deix yaac ndau wuov mingh ganh norm dorngx yaac mv duqv buoqc zaangc wuov deix, Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo mv duqv la'kuqv meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, laengz zingh haic. Yaac tov Zaangc Diex tengx jienv dongh maaih baengc gengh haih daaih yiem wuov biauv deix, Ziouv ganh buatc nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv ganh korv-lienh yaac tengx jienv ninh mbuo haih maaih qaqv haih diev duqv yaac haih ndau wuov haih maaih noic nyei diev weic zuqc ninh mbuo maaih nyei baengc. Maaih deix yaac butv wuonh baengc la'haaix, mv baac Ziouv ganh buatc nzengc, Zaangc Diex. Yaac jangx taux yie mbuo ganh, yie ganh nyei hmuangv doic weic zuqc leih meih Ziouv Tin-Hungh go ziex nyungc, mv baac yie hiuv duqv gorngv Ziouv corc bun maengc ziangh jienv. Ziouv aac, yie gengh laengz zingh haic weic zuqc yie mbuo guaav fun ndau wuov ninh gengh ziex nzunc ninh zungv haih maaih maengc ziangh aqv, gengh buatc kouv gorx yiem jienv ndie-sai nyei biauv. Za'gengh zungv ndau wuov janx taux ninh dorh jienv yaang hnangv, mv baac za'gengh ziex nzunc haiz nzauh gorx, mv baac hiuv duqv gorngv meih Ziouv Tin-Hungh corc bun ninh maaih maengc ziangh jienv taux ih hnoi. Taux ih hnoi daaih ninh yaac gengh buangv 8 hnyangx aqv, ndapv bieqc 6 hnyangx aqv. Yie mbuo gengh laengz zingh gorx Ziouv Tin-Hungh. Haaix zanc jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en yaac zuqc wuom-mueic cuotv. Haaix zanc jangx taux ninh butv baengc yaac zuqc wuom-mueic cuotv. Hnangv gorngv yie mbuo maaih nyei hnyouv haih tauv duqv qiex gaux nor, yie mbuo laaic gorngv yie mbuo ganh nyei hnyouv haih tauv duqv qiex gaux. Mv baac yietc dangv hnangv yie mbuo nyei hnyouv haih tauv qiex nor, yie mbuo za'gengh oix zuqc longc wuov jaa-sic daaih tengx yie mbuo tauv. Hnangv gorngv jaa-sic mv haih tengx yie mbuo tauv nor, yie mbuo nzuonx seix mi'aqv. Mv baac yie mbuo gengh peix fuc haic, ziex nzunc za'gengh haiz nzauh gorx yaac gengh haiz mun gorx. Mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv caux nzie jienv yaac goux jienv yaac bou jienv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac. Mv gunv gorngv meih Ziouv Tin-Hungh bun ninh maengc ziangh jienv yiem taux haaix zanc, Ziouv ganh nyei za'eix tengx ninh hnangv. Cuotv liuz naaic nor, yie mbuo gengh mv haih zoux yietc nyungc aqv. Korv-lienh ndongc haaix yie mbuo mv haih zoux, Zaangc Diex. Mv baac tov Zaangc Diex bun yie mbuo nyei hnyouv za'gengh haih jorm yaac haih nitv meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh yaac tov Zaangc Diex tengx jienv zoux Ziouv nyei gong nyei mienh bieqc cuotv zoux Ziouv nyei gong mingh daaih. Ziouv ganh yaac yienx ninh mbuo nyei jauv goux jienv ninh mbuo haeng douh nyei mienh. Ziouv aac, zoux haeng douh nyei mienh za'gengh kouv haic, weic zuqc ninh mbuo zoux haeng douh naaic, maaih deix ninh mbuo yaac ih zanc mv dangh yaac duih mbiungc daaih, yaac mv baac ninh mbuo yaac zuqc mingh douc Ziouv nyei kuv fienx mingh daaih. Mv baac Ziouv korv-lienh yaac tengx jienv dongh mv deix haeng douh mienh. Maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac gengh zuqc mbiungc liemh, maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac gengh hnyouv sie, maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac gengh zuqc juangv, yaac mv maaih dorngx yiem. Mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh longc nzengc hnyouv hnamv meih Ziouv nyei mienh nor, ninh mbuo yaac gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux Ziouv nyei gong. Ziouv ganh korv-lienh yaac tengx jienv dongh mv deix, Ziouv aac. Yaac tov Zaangc Diex tengx jienv dorn mbuo yiem hmuangv doic dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Yie mbuo mv hiuv, Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv duqv nzengc, yaac ninh mbuo tengx jienv ninh mbuo maaih cong-mengh. Mv gunv ninh mbuo ndau wuov hoqc Ging-Sou daaih daaih njaaux bun yie mbuo jiu-baang, yaac Ziouv nyei cong-mengh tengx ninh mbuo ziex nzunc za'gengh aqc gorx. Mv baac ndau wuov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo nzung la'haaix ziex nyungc. Ziouv aac, sienx Ziouv nyei mienh maaih deix maaih gengh maaih njien-youh baengh orn nyei, mv baac maaih deix gengh maiv baengh orn, Ziouv buatc nzengc. Hnangv gorngv haaix zanc hnamv taux naaiv baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc nor, mbuo za'gengh haiz a'hneiv nyei, mbuo oix mienh maaih haaix nyungc, mbuo oix maaih haaix nyungc caux jienv. Mv baac hnamv taux gorngv mbuo nyei maengc naaic za'gengh hiuv duqv gorngv a'dangh jiex fai njang hnoi haaix zanc jiex, dongh yie mbuo nyei orn-lorqc se yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv gunv dongh yie mbuo maaih nyei, yie mbuo yaac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh ziex nyungc, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv yie mbuo jiu-baang mienh, dongh ninh mbuo leih Ziouv go deix, Ziouv ganh tengx ninh mbuo haih jorm hnyouv yaac dongh wuov nitv fatv Ziouv deix aengx jaa, nitv fatv Ziouv yaac maaih deix maaih nzauh deix, Ziouv orn hnyouv, maaih deix maaih baengc la'haaix, maaih ziex nyungc baengc, maaih deix yaac ndau wuov maaih nziaamv gaam la'haaix ziex nyungc, maaih nziaamv-hlaang gaam, maaih nziaamv-hlaang, maaih ziex nyungc. Ziouv ganh buatc nzengc mouz dauh mienh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv aac, yie mbuo nyei sin zaangc naaiv, yie mbuo haih ziangh hnangv, mv baac nyungc-nyungc baengc naaic Ziouv ganh hiuv duqv nzengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie yaac fungx deic zungv tov Ziouv goux yie dorh ziqc Ziouv nyei en. Yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yesu Giduc nyei njang-laangc se mbuo nyei hoc-dauh. Hipv^lu Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Mbuo zueiz jienv naaiv deix orqc nor, mbuo mv zuqc koi Ging-Sou duqv nyei, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo yiem ganh norm dorngx dongh mbuo muangx nyei wuov deix orqc, mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih mbuo mangc jienv yie doqc. Hipv^lu Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Loz-hnoi Tin-Hungh longc ninh nyei zuangx douc waac mienh, yaac longc camv nyungc za'eix caux mbuo nyei ong-taaix mbuo gorngv camv nzunc. Mv baac yiem naaiv setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn caux mbuo gorngv. Naaiv dauh Dorn Tin-Hungh longc zeix maanc muotc yaac paaiv ninh nzipc maanc muotc benx ninh nyei jaa-dingh. Ninh aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac zuangv nzengc Tin-Hungh, aengx longc ninh maaih nyei lingc nyei waac bouh jienv maanc muotc. Ninh nzaaux liuz baamh mienh nyei zuiz, nqa'haav yiem tin-dorngh zueiz jienv maaih hnaangx-daauh nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ih hnoi mbuo mangc muonc taux mv deix buo yiemc Ging-Sou. Mv deix buo yiemc Ging-Sou yiem naaiv Hipv^lu Sou naaiv gorngv duqv mengh jiex taux Yesu nyei njang-laangc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, gorngv taux meih njang-laangc yie mbuo gengh hnamv maiv zaaic. Yie mbuo baamh mienh zungv maiv maaih waac gorngv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo zungv haih bieqc hnyouv toux. Weic naaiv yie mbuo qiemx zuqc Ziouv, Zaangc Diex. Haaix zanc yie mbuo doqc taux Ziouv nyei waac Ging-Sou, Ziouv meih caux yie mbuo gorngv waac, caux yie mbuo jiu tong, yie mbuo haiz meih nyei qiex caux yie mbuo gorngv waac. Yie mbuo gengh hnamv zaaic meih nyei njang-laangc hnangv yie gorngv nor, Zaangc Diex, gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei, zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, doz benx dauh baamh mienh daaih njoux yie mbuo, siev jienv tin-dorngh nyei njang-laangc daaih benx dauh baamh mienh, daic liuz aengx nangh daaih, ih zanc aengx zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, Zaangc Diex, bun cing gorngv meih zoux ziangx gong mi'aqv. Weic naaiv yie mbuo gengh hnamv zaaic meih nyei en zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun yie mbuo gengh jienh nyei, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, bun yie mbuo jorm hnyouv, zanc-zanc maaih hnyouv oix caux Ziouv jiu tong, doqc Ziouv nyei waac Ging-Sou, caux Ziouv gorngv waac daux gaux, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi yie mbuo nyei hnyouv ih ndorm, Zaangc Diex. Koi yie mbuo hnamv nyei jauv, bun Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo ih ndorm haiz nyei waac, Zaangc Diex, haih njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih. Liuz tov Singx Lingh bun yie mbuo maaih hnyouv haih ziangh ei jienv Ziouv nyei mouz deic, ziangh ei jienv Ziouv nyei za'eix, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox, Zaangc Diex, cuotv liuz Yesu njang-laangc nyei mbuox, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh zoux maiv cuotv haaix nyungc. Hnangv Yesu gorngv nor, cuotv liuz mbuo ziangh jienv Ziouv, yie mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnangv Yo^han Sou 15 zaang gorngv nor, Zaangc Diex. Weic naaiv, weic Yesu nyei mbuox, njang-laangc nyei mbuox. Aamen. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh longc ziex nyungc za'eix caux ziex nyungc nyei jauv caux ninh nyei mienh jiu tong. Se gorngv mbuo doqc loz-ngaengc waac nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem loz-ngaengc waac naaic mbuo buatc maaih ziangh hoc Tin-Hungh ganh qiex mbui nyei caux mienh gorngv waac. Mbuo jangx duqv nyei oc, Aa^ndam caux Haawaa, Tin-Hungh nyei qiex cuotv daaih caux ninh mbuo gorngv waac. Maaih ziangh hoc oc, Tin-Hungh longc fin-mienh douc ninh nyei waac caux Tin-Hungh nyei mienh gorngv waac. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh longc douc waac nyei mienh, hnangv I^saa^yaa, hnangv Ye^le^mi, maaih ziex dauh Tin-Hungh douc waac mienh, douc Tin-Hungh waac mbuox taux Tin-Hungh nyei mienh, duqv Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, bun ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv duqv nyei za'eix. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh longc sic fai cuotv daaih nyei, dongh ninh zeix daaih nyei ga'naaiv, mv gunv gorngv longc mbuonx fai longc douz fai longc mba'hnoi fai longc ninh zeix daaih nyei ga'naaiv caux ninh baeqc fingx jiu tong. Maaih nzunc ninh corc longc saeng-kuv fih hnangv nyei oc. Hipv^lu mv buonv sou naaiv gorngv taux longx jiex, hlo jiex, njang-laangc jiex nyei Yesu. Zinh ndaangc naaic Tin-Hungh longc ziex nyungc nyei caux Tin-Hungh nyei mienh jiu tong oc. Hipv^lu Sou ninh hnangv gorngv oc, zinh ndaangc naaic Tin-Hungh longc ziex nyungc nyei za'eix, ziex nyungc nyei caux mienh jiu tong. Mv baac ih zanc oc, Yesu Giduc, njang-laangc nyei Tin-Hungh caux mbuo jiu tong. Mbuo jangx duqv 2000 hnyangx jiex daaih, Doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daaih njiec daaih oc, yiem naaiv baamh gen caux mbuo jiu tong. Hnangv yie gorngv nor, Yesu, Ging-Sou ninh gorngv oc, Yesu aengx Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac zuangv nzengc Tin-Hungh, aengx longc ninh maaih nyei lingc, ninh nyei waac bouh jienv maanc muotc. Ninh nzaaux liuz baamh mienh nyei zuiz nqa'haav yiem tin-dorngh zueiz jienv, ninh gorngv zueiz jienv maaih hangh dauh nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Hipv^lu Sou 1 zaang 3 yiemc. Hnangv yie gorngv lorqc, zorqv mbuo doqc Hipv^lu Sou 1 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc, mbuo doqc Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc, Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 6 yiemc taux 11 yiemc, Ko^lo^si Sou 1 zaang 15 yiemc taux 20 yiemc, benx dongh jienv jiex, nqaengc jiex wuov deix Ging-Sou gorngv mengh taux Yesu nyei njang-laangc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh singx Dorn benx baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc doz cingx daaih haih njoux zuiz-mienh, buangv nzengc baamh mienh cingx daaih haih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv mbuo buatc taux naaiv naaic Yesu Giduc nyei njang-laangc. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, Tin-Hungh caux mienh hnangv nor jiu tong. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux Hipv^lu Sou 1 zaang 1 yiemc ninh gorngv, loz-hnoi Tin-Hungh longc ninh nyei zuangx douc waac mienh, yaac longc camv nyungc za'eix caux ninh nyei ong-taaix mbuo gorngv camv nzunc jiu tong oc. Tin-Hungh longc ziex nyungc za'eix biux mengh ninh ganh. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh longc ziex nyungc za'eix biux mengh taux ninh ganh, bun taux ninh zeix daaih nyei mienh. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh biux mengh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv oc, Tin-Hungh longc ziex nyungc za'eix, longc qiex, ninh ganh qiex mbui nyei oc, longc ziex nyungc. Fiev Hipv^lu Sou nyei mienh longc buo yiemc jiez gorn gorngv mengh taux gorngv Yesu gauh hlo jiex, gauh longx jiex, gauh nernh jiex nyungc-nyungc douc waac nyei mienh. Zinh ndaangc ninh longc fin-mienh, Yesu gauh hlo jiex fin-mienh. Longc douc waac nyei mienh, Yesu gauh hlo jiex longc douc waac nyei mienh. Mv gunv gorngv fin-mienh fai douc waac mienh fai oc, weic zuqc Yesu Giduc ninh doz benx dauh baamh mienh douc Tin-Hungh nyei waac. Weic haaix nyungc Yesu gauh hlo jiex, gauh longx jiex, gauh nernh jiex, njang-laangc jiex orqc? Yiem Hipv^lu mv buonv sou mengh nyei gorngv Yesu Giduc gauh longx jiex nyungc-nyungc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Douc waac nyei mienh naaic ninh mbuo benx baamh mienh hnangv. Fin-mienh yaac benx zeix daaih nyei mienh hnangv. Mv baac ih zanc dongh wuov zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv caux mbuo yiem, caux mbuo gorngv waac. Ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, gauh longx jiex loz-ngaengc waac douc waac mienh, gauh longx jiex loz-ngaengc nyei waac, ninh mbuo liepc nyei waac, Yesu Giduc. Loz-ngaengc waac bun mienh orqc, fiev nyei mienh hnangv yie gorngv nor, loz-ngaengc waac fiev taux Yesu Giduc, fiev taux Yesu oix daaih. Mbuo buatc taux yiem siang-ngaengc waac Yesu daaih doix jienv ninh mbuo fiev nyei. Mv gunv gorngv douc waac mienh gorngv fai ninh mbuo gorngv taux Yesu, douc waac mienh naaic hnangv nor, cuotv liuz Tin-Hungh ganh laauc yaangh bun mbuo naaic, mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh. Hnangv nor yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh longc ziex nyungc za'eix, longc lingc longc leiz, mbuo buatc taux orqc. Corc mbuo saauv taux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, bun mienh buatc taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Weic naaic yiem loz-ngaengc waac Ging-Sou gorngv orqc, mbuo buatc taux ninh mbuo fiev Ging-Sou mienh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv, ninh mbuo douc waac mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc. Naaiv ninh mbuo benx douc nyei waac mienh. Yiem Tin-Hungh gorngv douc waac mienh ninh mbuo gorngv orqc, Ziouv oix ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo se gorngv heuc benx douc waac mienh. Ninh mbuo mv gorngv cuotv liuz Tin-Hungh heuc ninh mbuo gorngv nyei orqc, ninh mbuo gorngv yietc mouh setv Tin-Hungh oix ninh mbuo gorngv nyei. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh longc ziex nyungc za'eix, mbuo buatc taux longc ninh ganh qiex. Maaih deix ninh mbuo haiz qiex mbui nyei, ninh mbuo buatc mbuonx, ninh mbuo buatc mba'hnoi, buatc douz, buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo maaih douc waac mienh, ninh mbuo maaih fin-mienh. Maaih nzunc mbuo buatc Yesu ganh njiec daaih orqc, dongh ninh mbuo dingc zuiz yiem So^ndom Zingh, Go^mo^lo Zingh nyei mienh nyei ziangh hoc. So Tin-Hungh longc ziex nyungc za'eix caux ninh zeix daaih nyei mienh jiu tong yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc. Mv baac yiem siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc, 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hnangv nor caux mienh jiu tong orqc. Hipv^lu Sou da'1 zaang da'2 yiemc ninh gorngv orqc, mv baac yiem naaiv deix setv mueiz nyei hnoi, setv mueiz nyei hnoi naaic, yiem ninh mbuo fingx ninh mbuo funx naaic, dongh wuov zinh ndaangc douc waac nyei mienh gorngv nyei hnoi, liuz Yesu daaih nyei hnoi, doix nzengc nyungc-nyungc orqc, naaic setv mueiz nyei hnoi. Mv baac yiem naaiv setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn caux mbuo gorngv. Naaiv dauh Dorn Tin-Hungh longc zeix maanc muotc yaac paaiv ninh nzipc maanc muotc benx ninh nyei jaa-dingh. Weic naaiv bun cing gorngv Yesu gauh hlo jiex, gauh longx jiex, gauh nernh jiex. Gorngv taux Yesu njang-laangc hnangv nor, Yesu se Tin-Hungh Singx Dorn orqc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gorngv taux Tin-Hungh joux waac naaic, Tin-Hungh joux waac naaic maaih leiz gorngv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Hnangv nor orqc, ninh nor Yesu orqc, Singx Dorn, dongh zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac se baamh mienh tengx douc waac. Weic naaic Yesu dongh wuov ninh zeix ninh mbuo, ninh paaiv ninh mbuo douc gauh hlo jiex dongh deix aqv. Weic Yesu Giduc ninh zeix nyungc-nyungc daaih, ninh zungv benx nyungc-nyungc benx ninh nyei. Mv daan gorngv benx ninh nyei hnangv orqc, ninh bouh jienv, mbuo mienh nyei waac gorngv ninh goux jienv nyungc-nyungc. Yesu mv daan zeix, mv daan goux, mv daan bouh jienv, ninh yaac nzie jienv nyungc-nyungc. A'jang daux gaux mbuo haiz taux orqc, mbuo maaih yietc diemv qiex daaih zueiz jienv naaiv ih hnoi nyei mienh, naaic Tin-Hungh nzie jienv mbuo. Mv zeiz nor maaih yietc diemv qiex hnangv, mbuo mv maaih orqc, mbuo nzuonx seix mi'aqv. Weic naaiv jienv gorngv mbuo zieqv duqv naaiv orqc, Tin-Hungh naaic ninh mv daan zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh nzie jienv mbuo, ninh goux jienv mbuo, ninh beu jienv mbuo, mbuo huo mbuo la'kuotv mbuo hiuv duqv orqc, haiz mbokc mbokc mbokc, naaic mv zeiz za'bouc. Tin-Hungh mv bun mbuo hnangv nor mbokc orqc, dingh yietc dangh hnangv, mbuo nzuonx seix mi'aqv. Yesu se dongh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv nor. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh zoux Tin-Hungh nyei dorn-hlo, yaac gauh hlo jiex zeix daaih nyei maanc muotc. Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau maanc muotc daaih. Maiv gunv mangc maiv buatc nyei fai mangc duqv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih yaac zeix daaih weic ninh. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 15 yiemc mingh taux 16 yiemc. Yo^han gorngv duqv mengh nyei gorngv Yesu Giduc se zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, Tin-Hungh Zaangc Diex orqc, longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Doz gorngv taux gorngv Yesu Giduc. Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Yesu Giduc se yiem njang-laangc nyei dorngx njiec daaih benx baamh mienh. Mbuo buatc taux njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuoqc mbuo nyei zuiz, weic maaiz mbuo nyei zuiz, weic nzaaux mbuo nyei zuiz. Ninh daic liuz aengx nangh daaih yiem jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv ninh zueiz jienv, weic zuqc ninh zoux ziangx gong mi'aqv. Yiem ziepc nzaangc jaax ninh ganh gorngv oc, ziangx mi'aqv, ninh zoux ziangx gong mi'aqv. Njoux en nyei gong ninh zoux ziangx mi'aqv. Weic naaiv oc, ninh se daaih zueiz njiec Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx. Yiem setv mueiz nyei hnoi bun taux Yiutai Mienh hnangv yie gorngv oc, se dongh cuotv daaih doix Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Yiem loz-ngaengc waac naaic mbuo buatc oc, dauh doix mienh zoux zuiz, Tin-Hungh laengz jienv oc bun ninh Dorn daaih njoux ninh mbuo. Liuz douc waac mienh gorngv jienv oc, Yesu oix daaih, Yesu oix daaih. Yiem loz-ngaengc waac nyei mienh sienx gorngv Yesu oix daaih duqv njoux. Liuz Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz, ziepc nzaangc jaax daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, liuz ninh zoux nyei gong ziangx, ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Ih zanc yiem ziepc nzaangc jaax daaih taux ih zanc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx gorngv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo duqv njoux. Naaic mbuo buatc oc, mv gunv hnangv nor baac oix zuqc mangc taux ziepc nzaangc jaax. Yiem loz-ngaengc waac mienh mangc mingh wuov ndaangc taux ziepc nzaangc jaax. Ih zanc mbuo sienx Yesu mienh yiem jiu-baang nyei ziangh hoc mbuo mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Weic zuqc Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic, ninh duqv zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Maaih eix leiz gorngv ninh zoux nyei gong Zaangc Diex buangv hnyouv, horpc hnyouv. Yiem setv mueiz nyei hnoi hnangv yie gorngv nor oc, setv mueiz nyei hnoi naaic doix nyungc-nyungc cuotv daaih doix nzengc. Yesu doz benx dauh baamh mienh. Mbuo mienh nyei waac gorngv I^maa^nu^en, Ziouv caux mbuo yiem. Hnangv nor oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh caux mbuo yiem, njoux en daaih taux. Naaiv hnangv nor, setv mueiz hnoi naaic njoux en daaih taux. Yiem wuov ziex cin hnyangx yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh laengz jienv, douc waac mienh laengz jienv oc, liuz Yesu daaih taux daaih. Njoux en daaih taux, Yesu Giduc caux mbuo yiem, njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo mangc duqv buatc Yesu Giduc caux Yesu Giduc gorngv waac. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh, mbuo buatc taux Zaangc Diex ninh laengz jienv. Mbuo buatc taux yiem naaiv siang-ngaengc waac Yesu cuotv daaih doix nzengc. Yiem siang-ngaengc waac Yesu daaih taux. Naaiv mbuo buatc taux jienv haic, mbuo mv zeiz gorngv yietc hnyangx jangx taux yietc nzunc, yietc hnyangx jangx taux nzunc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc jangx jienv Yesu nyei njang-laangc. Da'faam oc, ih zanc Tin-Hungh hnangv haaix nor caux mbuo jiu tong? Hipv^lu Sou ninh gorngv ninh aengx Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac zuangv nzengc Tin-Hungh, aengx longc maaih lingc, ninh gorngv maaih lingc nyei waac bouh jienv maanc muotc. Ninh nzaaux liuz baamh mienh nyei zuiz, nqa'haav yiem tin-dorngh zueiz jienv maaih hangh dauh nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Yesu Giduc aengx Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv mbuo mienh nyei waac hnangv yie gorngv lorqc, mbuo doqc mbuo mienh nyei waac nor, gengh aqc duqv bieqc hnyouv maaih camv nyei. Weic zuqc mbuo mienh nyei waac naaic mv gaux gorx orqc. Liuz mbuo jangx jienv orqc, Tin-Hungh wuov joux waac naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh. Weic zuqc mbuo mienh naaic maaih camv nyei, ninh mbuo faan daaih nor, ninh mbuo lorpc lorpc zorpc zorpc nyei. Hnangv nyungc zeiv ninh mbuo gorngv haaix dauh zaangc Tin-Hungh oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz nor. Singx Lingh se Tin-Hungh, meih hnangv nor longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh, meih mv haih orqc. Mv baac Janx nyei waac gorngv naaic oix zuqc longc hnyouv caux longc zien leiz zaangc, oix zuqc maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh. Orqc, mbuo yaac zuqc hiuv duqv zien leiz, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac mbuo mv haih zaangc Tin-Hungh. Weic zuqc Yesu porv mengh mbuox Saa^maa^lie Janx-muangz hnangv nor, mv baac mbuo mienh nyei waac faan dorngc mingh hnangv. Weic naaiv camv nyei maaih ziex yiemc Ging-Sou naaic, zorqv mbuo mv bieqc hnyouv Janx nyei waac nor, mbuo mv bieqc hnyouv taux Ging-Sou eix leiz. Mbuo zuqc jangx jienv orqc, Tin-Hungh naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh. Yesu laauc yaangh fai gorngv biux mengh taux Tin-Hungh naaic, Yesu ganh Tin-Hungh, ninh mv zeiz biux mengh taux Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv Yesu orqc, zinh ndaangc naaic doz, doz orqc, mbuo mangc mv buatc nyei. Ih zanc orqc, ninh benx dauh baamh mienh, mbuo mangc duqv buatc. Ninh biux mengh Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv daaih njoux ninh zeix daaih nyei mienh. Yiem Yesu naaic nyungc-nyungc dongh Zaangc Diex laengz nyei naaic dau nzengc. Mbuo mienh waac gorngv hnangv nor, porv muonc nor, nyungc-nyungc yiem Yesu naaic Zaangc Diex laengz nyei yiem loz-ngaengc waac dau nzengc yiem Yesu Giduc. Dauh doix mienh zoux zuiz orqc, Aa^ndam caux Haawaa, ninh gorngv mienv nyei m'nqorngv oix zuqc huv. Ninh nyei dorn zaux zorng-nqo zuqc mun. Ninh zuqc daic orqc, mbuo ninh zuqc nangh daaih. Mbuo buatc taux Yesu yiem loz-ngaengc waac zungv laengz jienv, douc waac mienh laengz jienv, douc waac mienh laengz jienv, yiem loz-ngaengc waac mienh ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih. Liuz yiem Yesu naaic nyungc-nyungc orqc, Zaangc Diex laengz nyei, ninh dau nzengc yiem Yesu nyei maengc. Yesu aengx Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yesu se doz mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec taux baamh gen yiem Yesu Giduc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor orqc. Maaih deix mienh baaux nzung daaih mbuo gorngv guangc jienv njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh orqc. Doz naaic maiv haih guangc njang-laangc orqc, weic zuqc njang-laangc naaic benx buonc doz. Yesu naaic doz mienh, ninh buangv nzengc doz, buangv nzengc njang-laangc. Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec taux baamh gen yiem Yesu Giduc. Naaiv yie gorngv waac-fangx nor mbuo gauh bieqc hnyouv deix. Hnangv mba'hnoi nyei njang fai mba'hnoi nyei jorm bun taux mbuo baamh gen nor orqc. Yesu se tin-dorngh nyei njang fai jorm bun taux mbuo baamh mienh. Hnangv mba'hnoi orqc, hnoi-hnoi njang orqc, maiv haih leih njang. Mba'hnoi naaic maiv haih leih ninh nyei njang, mba'hnoi naaic gapv jienv ninh nyei njang nyei. Yesu Tin-Hungh nyei njang-laangc caux ninh nyei jorm bun taux mbuo baamh mienh naaic, Yesu njang-laangc ziux hmuangx nyei dorngx naaic maiv haih leih. Naaiv naaic hnangv nor, hnangv wuom nor, yie gorngv nor mbuo bieqc hnyouv taux doz benx dauh baamh mienh hnangv nor orqc. Hnangv wuom dapv norm bunh, wuom daaih yiem jienv naaiv bunh nyei. Mv deix wuom naaiv mbuo doz daaih dapv jienv zaanv, wuom daaih yiem wuov zaanv, mv gunv gorngv ga'nyiec zaangh nyei naaic ganh nyungc. Zinh ndaangc naaic doz orqc, ih zanc ninh maaih baamh mienh nyei sin, mv baac buangv nzengc doz, se daaih haih njoux mbuo. Mv zeiz hnangv mbuo baaux nzung nor gorngv guangc jienv njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh. Se gorngv hnangv nor, ninh mv zeiz buangv nzengc doz mi'aqv. Naaiv jienv yie mbuo zuqc zaah longx deix Ging-Sou mangc. Yiem Yesu nyei maengc naaic, mbuo buatc taux nyungc-nyungc dongh Zaangc Diex laengz nyei naaic cuotv daaih doix nzengc. Hnangv yie gorngv nor, hnangv mba'hnoi nyei njang-laangc, mba'hnoi nyei njang-laangc, mba'hnoi nyei njang caux ninh jorm naaic mv haih leih mba'hnoi. Yesu Tin-Hungh nyei njang caux jorm bun taux mbuo baamh mienh naaic mv haih leih. Yesu nyei njang ziux taux hmuangx nyei dorngx. Yesu naaic ninh mv haih leih ninh nyei njang-laangc orqc. Se gorngv Yesu leih ninh njang-laangc, leih ninh nyei hatc maaz, leih mv zeiz buangv nzengc doz nor, ninh mv haih yangh wuom. Ninh mv haih heuc nangh daaih mienh nangh daaih. Ninh mv haih heuc m'zing maengh nyei mienh orqc, muoqv m'zing maengh mienh nangh daaih, mv haih muoqv gomh huv baengc nyei mienh, bun ninh mbuo haih longx daaih. Hnangv nor mbuo hiuv duqv nyei orqc, Yesu naaiv mv daan gorngv buangv nzengc doz, buangv nzengc njang-laangc. Mbuo buatc taux hnangv naaiv orqc, mbuo buatc taux yiem yietc nyungc naaiv jienv nyei naaiv orqc, zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, fai gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mv sienx Tin-Hungh mienh, yie gorngv ndaangc orqc, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic, ninh mbuo mv zipv taux wuov dauh njang-laangc nyei Yesu naaic, weic zuqc mienv buang jienv ninh mbuo m'zing. Naaiv mengh nyei orqc. Yesu ninh mv daan gorngv zeix mbuo, ninh bouh jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, bun mbuo maaih diemv qiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv njoux weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh nyei, mbuo buatc Tin-Hungh Singx Dorn zuqc mbuo nzuonx daaih. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh kaux Tin-Hungh, Yesu Giduc, wuov dauh mv zuqc mietc. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, wuov dauh mv zuqc mietc orqc. Mbuo buatc taux hnangv Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc mietc. Bun cing gorngv maaih mienh camv nyei ninh mv sienx kaux. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov deix i dauh janx-zaqc naaic, cing gorx nyupc zeiv bun mbuo mangc taux Yesu yiem jienv wuov. Maaih dauh yiem mbiaauc maengx, maaih dauh yiem zaaix maengx, maaih dauh ginv sienx, maaih laanh ginv sienx, maaih laanh ginv sienx. Naaic cing gorx nyungc zeiv bun mbuo mangc taux maaih laanh ginv nyiemc gaax zuiz, maaih laanh ginv ki Yesu. Meih haih njoux, meih zoux Tin-Hungh, meih haih njoux meih ganh, njoux meih ganh nor niaa. Mbuo buatc taux Yesu ninh mv daan gorngv ninh nzaaux liuz, fioux liuz mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax ninh nyei nziaamv liouc njiec. Hipv^lu Sou ninh gorngv, se gorngv mv maaih Yesu nziaamv, mbuo mv duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz, mv duqv ninh fioux mbuo, nzaaux mbuo. Mv gunv gorngv mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv baac, Yesu nzaaux liuz, fioux liuz mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ninh daic weic baamh mienh nyei zuiz. Ninh nangh daaih orqc, naaiv benx kuv fienx. Mbuo haiz mienh loc gorngv mingh zunh kuv fienx, mingh zunh kuv fienx. Kuv fienx se njang-laangc nyei Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Hnangv doz benx baamh mienh hnangv yie gorngv nor, wuom orqc, zinh ndaangc doz njiec daaih maaih baamh mienh nyei sin. Mbuo buatc taux orqc, mbuo baamh mienh orqc, maaih die maaih maa, mv baac Yesu Giduc orqc, Singx Lingh bun maaih daaih mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc taux kuv fienx hnangv haaix nor, Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Yesu zoux ziangx gong mi'aqv, njoux en nyei gong naaic ziangx mi'aqv. Zuiz-mienh haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx kaux Yesu Giduc zoux nyei gong. Naaiv se kuv fienx. Kuv fienx orqc, mbuo zieqv duqv mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Mbuo zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Yesu Giduc zoux njoux Ziouv, mbuo zipv ninh daaih zoux mbuo nyei njoux Ziouv. Weic naaiv orqc, mv dungx bun yietc hnoi jiex. Mv duqv bun hnoi yietc hnoi jiex yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc, weic mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mv dungx ngaih gorngv, Ov, wuov dauh mienh naaiv ziangh duqv lauh lorqc, yie zuov dieh hnoi daaih mbuox ninh taux kuv fienx. Mbuo maaih qangx mbuo zuqc mbuox mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo laangz zong doic, mbuo buangh zuqc, mv dungx gorngv naaic ca'bouc, mv baac Tin-Hungh lengc jeiv nyei bun mbuo buangh zuqc ninh mbuo, oix mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix zanc ninh mbuo nqa'haav laai nyei hnoi. Yesu se aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Se gorngv mbuo buatc taux Yesu, mbuo buatc doz benx dauh baamh mienh. Sortv mv zeiz Yesu doz benx dauh baamh mienh lorqc, mbuo mv haih buatc, weic zuqc doz oc. Duqv zipv Ziouv nyei njang-laangc nyei mienh, Yesu gorngv oc, Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh, yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv, maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Matv^taai Sou da'5 zaang 14 yiemc. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv mbuo duqv zipv njang nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc zoux njang. Yesu aengv taux Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo aengv taux Yesu jauv. Mbuo yiem lungh ndiev naaic gengh hmuangx nyei lungh ndiev oc. Yie mv zeiz gorngv hnangv mba'hnoi hmuangx wuov nyungc njang oc. Yie mv zeiz gorngv taux nyungc. Yie mv zeiz gorngv taux mba'hnoi hmuangx wuov nyungc njang. Yie gorngv taux naaic Yesu Giduc nyei njang-laangc oc. Lungh ndiev naaic ninh mbuo hmuangx taux Yesu nyei njang-laangc. Mbuo oix dorh Ziouv nyei njang-laangc mingh ziux hmuangx nyei lungh ndiev. Lungh ndiev maaih camv nyei oc. Mbuo buatc taux cuotv nyei sic mv baengh fim, maaih waaic nyei sic, maaih mun nyei sic, maaih daic nyei sic, maaih nzauh nyei sic, maaih hmuangx, maaih mienv muangh jienv ninh mbuo nyei m'zing, bun ninh mbuo mv buatc zien leiz. Yiem hmuangx nyei lungh ndiev naaic Tin-Hungh paaiv meih mbuo oc, sienx ninh nyei mienh, hnangv dang nor, hnangv mingh ziux njang, mingh ziux njang aengv, aengv taux mbuo buatc taux hnangv mba'hnoi nyei njang aengv daaih bun mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh, Baulo ninh gorngv, ninh mbuo maiv sienx weic zuqc haaix nyungc oc? Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv sienx naaic, ninh mbuo mv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc. Ninh gorngv mv daan hnangv, ninh nqaeqv jienv maiv bun kuv fienx nyei njang ziux ninh mbuo. Kuv fienx nyei njang ziux mv taux ninh mbuo weic zuqc mienv nyei hungh buang jienv ninh mbuo m'zing. Mbuo gorngv sienx Yesu ndongc naaiv longx, mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, meih zuqc mv oix sienx. Sienx Yesu meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, meih maengc maaih lamh jauv yangh oc, meih hiuv duqv maaih mouz deic, meih zuqc mv oix zoux. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'4 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv kuv fienx se gorngv Giduc, dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh nyei njang-laangc. Mingh zunh kuv fienx naaic mingh zunh taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo mv zeiz mingh taux gorngv taux ki mienh nyei mienv. Mbuo mv zeiz gorngv taux mingh taux gorngv taux daanh mienh sienx nyei jauv. Mv baac mbuo mingh zunh taux Giduc nyei njang-laangc. Naaiv kuv fienx se gorngv Giduc, dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh nyei njang-laangc. Mbuo gorngv taux Yesu se dongh haaix dauh? Zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu? Yesu hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo gengh duqv Tin-Hungh yienc mbuo, mbuo gengh duqv Tin-Hungh njoux mbuo nyei mienh, nyungc-nyungc loz nyei oix zuqc goiv yienc nzengc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Mbuo mv zeiz njoux mbuo ganh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo mingh sienx Yesu, Yesu njoux mbuo. Weic naaiv mbuo buatc taux mienv muangh jienv njang-laangc nyei ziouv, mbuo buatc taux nyei njang-laangc, mv baac kungx Yesu ganh hnangv haih koi ninh mbuo nyei m'zing bun ninh mbuo mangc taux. Baulo ninh gorngv, yie mbuo maiv zeiz zunh yie mbuo ganh. Mingh zunh kuv fienx naaic mv zeiz zunh taux mbuo ganh. Yie mbuo zunh nyei se Yesu Giduc zoux Ziouv. Yie mbuo yaac weic Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei bou. Douc kuv fienx nyei mienh zoux Tin-Hungh nyei bou, douc kuv fienx, gorngv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo gorngv nyei. Yie mbuo yaac weic Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei bou, weic zuqc Tin-Hungh dongh bun njang-laangc hmuangx ziux cuotv, njang-laangc yiem hmuangx ziux cuotv daaih, bun ninh mbuo njang ziux jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Cuotv liuz Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih zipv kuv fienx, zipv njang nyei jauv, mbuo mv maaih haaix dauh gorngv haih sienx Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo baamh mienh, zuiz-mienh, yiem hmuangx dorngx, mbuo nyei hnyouv kungx hanc oix zoux orqv nyei sic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv maiv maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh horc lorz ninh mbuo. Ninh nyei njang-laangc bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh yiem Giduc nyei hmien ziux cuotv nyei njang-laangc. Yie cingx daaih gorngv oc, yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'5 yiemc taux da'6 yiemc cingx daaih gorngv oc, Yesu Giduc nyei njang-laangc. Yiem naaiv deix buo yiemc Ging-Sou oc, mbuo buatc cing nyei taux Yesu nyei fangx zeiv, buatc Yesu Giduc nyei njang-laangc, buatc ninh zoux nyei gong. Ninh mv daan zeix mbuo, ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Ninh mv daan gorngv njoux mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh oix zuqc longc ninh nyei nziaamv, jaaix jiex nyei nziaamv oc. Zinh ndaangc dauh doix mienh zoux zuiz, saeng-kuv nyei nziaamv liouc cuotv. Saeng-kuv nyei nziaamv naaic hnyangx-hnyangx oix zuqc liouc cuotv gomv jienv zuiz hnangv. Mv haih nzaaux zuiz, mv haih fioux zuiz, mv haih sortv zuiz. Mv baac Yesu daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, naaiv mbuo bieqc hnyouv mengh nyei gorngv taux ndongc haaix jienv ziec nyei jauv. Ninh mv daan gorngv zeix mbuo, ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Ninh mv daan gorngv ninh zuoqc mbuo, mv baac Ging-Sou gorngv ninh bouh jienv mbuo. Mbuo mienh waac gorngv bouh jienv naaic, sustain, janx nyei waac gorngv bouh jienv naaic, ninh goux jienv mbuo, ninh mangc jienv mbuo. Yesu gorngv, meih mbuo yiem yie buoz-zaangc orv, maiv haaix dauh haih cangv duqv cuotv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, cuotv liuz taux ziangh hoc mbuo nzuonx seix, cuotv liuz taux ziangh hoc Yesu dorh mbuo nzuonx, mbuo mv haih daic. Mv gunv meih ndongc haaix daic baac mv haih daic. Mbuo haiz taux ziex dauh mienh gorngv zingh ginx. Mv baac taux mbuo nzuonx nyei ziangh hoc, siepv gormx fungc aqv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv, mbenc jienv mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh bouh jienv mbuo, goux jienv mbuo. Mbuo buatc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei hatc maaz, ninh nyei njang-laangc gengh mengh nyei. Hnangv naaiv orqc, maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Baulo ninh gorngv orqc, ninh hnangv naaiv gorngv, douc waac mienh gorngv taux Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyei en. Ninh mbuo longx-longx nyei zaah mangc gaax zimh lorz nyei njoux en. Naaiv deix maiv maaih Giduc, ninh gorngv, naaiv deix mienh maaih Giduc nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo gu'nyuoz. Jaa-ndaangc gorngv Giduc oix siouc kouv, mv baac nqa'haav oix duqv njang-laangc. Yesu ninh siouc kouv, nqa'haav ninh duqv njang-laangc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ninh gorngv taux naaic mv daan hnangv nor, ninh mbuo qaqv zaah mangc naaiv deix sic taux haaix zanc cuotv yaac oix hnangv haaix nor cuotv. Douc waac mienh mbuo zaah jienv mangc taux naaiv deix jauv orqc, Tin-Hungh laengz jienv ziex cin hnyangx ninh mbuo zuov jienv. Tin-Hungh bun naaiv deix douc waac mienh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei gong se maiv zeiz weic tengx ninh mbuo ganh, se weic tengx meih mbuo. Weic tengx meih mbuo. Ninh mbuo douc, ninh gorngv, ninh mbuo douc gorngv nyei sic meih mbuo ih zanc haiz mienh zunh kuv fienx mbuox meih mbuo. Ninh mbuo douc nyei, ih zanc mienh zunh mbuox mbuo, douc mbuox mbuo. Naaiv zunh, gorngv, naaiv deix zunh kuv fienx nyei mienh yaac kaux Tin-Hungh, kaux tin-dorngh paaiv nyei Singx Lingh zunh. Liemh fin-mienh yaac oix hiuv naaiv deix sic. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'10 yiemc taux 12 yiemc. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu orqc, mbuo mv haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor, zinh ndaangc loz-ngaengc waac mienh ninh mbuo douc liuz, ninh mbuo mangc jienv Yesu haaix zanc daaih, ninh mbuo sienx Yesu oix daaih duqv njoux. Ih zanc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo duqv njoux. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu, mbuo mv haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Mbuo zuqc yiem yiemh gen oc, fai yiem deic nyuoqc leih Tin-Hungh yietc liuz seix. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mienh mv gamh nziex deic nyuoqc, mbuo mv gorngv taux gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, hnangv naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh zoux haaix nyungc? Mv maaih deic nyuoqc nor, ninh mbuo gamh nziex haaix nyungc oc. Mv baac naaiv mbuo cing nqaengc nyei gorngv taux gorngv mbuo mangc taux oc, se gorngv mbuo mv sienx kaux Yesu, mbuo daaih leih Yesu yietc liuz seix. Weic zuqc Yesu zoux nyei gong oc, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nziaamv liouc cuotv daaih nzaaux, fioux, zuoqc, maaiz, mv gunv mbuo nyei waac hnangv naaiv gorngv baac, bun mbuo haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh, bun mbuo haih maaih jouh mingh taux tin-dorngh. Mv baac se gorngv mbuo mv sienx Yesu, mbuo mv yangh Yesu wuov diuh jauv, mbuo daaih mv haih duqv mingh naaic. Naaiv maaih i diuh jauv hnangv, hepc nyei jauv caux jangv nyei jauv. Mingh taux i norm dorngx hnangv oc, tin-dorngh fai deic nyuoqc. Meih maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc, njang-laangc nyei Ziouv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, weic zoux jauv, weic zoux jouh dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ninh mbuo zoux fangx daaih gorngv hnangv mbuo naaic maaih domh nqaeqv, domh zuonx nqaeqv jienv, mv maaih jouh jiex diuh zuonx nor, mbuo mv haih mingh, mv haih jiex taux. Yesu hnangv ziepc nzaangc jaax nor, benx jouh bun mbuo haih jiex. Ziouv caux mbuo gorngv waac tong taux Ging-Sou ih zanc. Zinh ndaangc Tin-Hungh longc ziex nyungc za'eix caux mienh jiu tong. Yesu Giduc 2000 hnyangx jiex daaih doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh caux ninh mbuo jiu tong. Mv baac naaic 2000 hnyangx jiex daaih oc, Ging-Sou ninh fiev ziangx mi'aqv Tin-Hungh nyei za'eix. Ih zanc oc, Tin-Hungh longc ninh nyei waac caux mbuo jiu tong. Tin-Hungh oix gorngv haaix nyungc mbuox mbuo, ninh gorngv tong ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo gorngv haaix nyungc mbuox Tin-Hungh, mbuo caux ninh daux gaux mbuox ninh longc mbuo nyei waac. Singx Lingh longc Ziouv nyei waac caux mbuo jiu tong hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, douh douc, douh douc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh. Tin-Hungh nyei waac naaic njaaux mbuo oc, weic gorngv hemx mienh, meih zoux zuiz, Ging-Sou daaih gorngv zuqc meih. Mbuo daaih taux naaiv ih hnoi oc, se gorngv mbuo gan longx Ziouv nyei jiex daaih nor, mbuo haiz Tin-Hungh waac orn mbuo hnyouv nzunc nzunc. Mv baac se gorngv mbuo bingx jienv zoux zuiz fai mbuo ganh nyei maengc mbuo zoux zuiz, nzunc nzunc haiz Tin-Hungh waac gorngv zuqc mbuo. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx. Mbuo nyei maengc zanc-zanc qiemx zuqc Tin-Hungh zorc. Tin-Hungh waac zanc-zanc zorc jienv mbuo, zuov taux mbuo taux tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen mbuo yietc liuz zuqc zorc, yietc liuz zuqc yienc. Weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Se gorngv meih zoux horpc nyei jauv nor, Ging-Sou gorngv gengh gunv zoux jienv mingh, gunv zoux jienv mingh. Orn meih hnyouv, nunc meih hnyouv. Hnangv naaiv ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem naaiv baamh gen zoux kuv sic. Mbuo haih zoux kuv sic weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac mv daan gorngv njaaux mbuo, hemx mbuo, njaaux mbuo zoux dorngc nyei jauv, daaih goiv mbuo daaih zoux horpc nyei sic. Mbuo zoux horpc nyei jauv ninh fongv jienv mbuo mingh bung. Weic bun mbuo haih benx buangv nyei mienh, mv zeiz dunh yunh mv baac buangv nyei mienh yiem naaiv seix zaangc. Weic Ziouv caux mbuo gorngv waac tong taux Ging-Sou, mbuo oix zuqc faix fim nyei, mbuo hnangv nor doqc, hnangv nor zipv, hnangv nor dau dongh mbuo haiz nyei Ging-Sou. Weic naaiv jienv gorngv, weic naaiv Yesu gorngv, haaix dauh maaih normh baeng normh muangx. Mv zeiz gorngv mbuo mv maaih normh orqc. Maaih mienh maaih normh mv baac ninh mv muangx. Yesu gorngv naaic ziex nzunc, ziex nzunc, ziex nzunc nyei. Haaix dauh maaih normh baeng normh muangx. Zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mbuo buatc orqc, Tin-Hungh nyei waac naaic nangh nyei. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic nangh nyei. Ih zanc Tin-Hungh caux mbuo jiu tong, tong taux ninh waac weic zuqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laaic jiex i maengx laaic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux mbuo nyei hnyouv, caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, caux mbungv-fim, caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Maiv maaih haaix nyungc haih bingx Tin-Hungh, bingx duqv Tin-Hungh jienv. Daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oix koi nzengc. Mbuo yaac oix zuqc zorqv mbuo nyungc-nyungc, mbuo nyei nyungc-nyungc binv mengh mbuox ninh. Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc. Tin-Hungh nyei waac gauh laaic jiex i maengx nzuqc laaic, nzopv taux mbungv-fim mbungv-daaux, nzopv taux ndo jiex nyei hnyouv. Yie gorngv, se gorngv haaix dauh mienh mv muangx Tin-Hungh waac, mv maaih haaix dauh njaaux duqv ninh mbuo muangx. Mv gunv domh mienh njaaux, baac auv njaaux, baac nqox njaaux, baac hmuangv doic njaaux, baac corc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Sienx Yesu mienh mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac ndongc naaiv laaic nzopv duqv ndo jiex nyei dorngx, haih zaah duqv ndo jiex nyei dorngx. Mbuo mangc oc, zorqv muangx waac, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, zorqv mbuo mangc mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc, mbuo buatc zorqv haaix dauh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, gengh zien-zien nyei muangx Tin-Hungh waac mienh, mbuo buatc taux dieh nyungc gauh mbaih duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac oc, zoux haaix nyungc oc, Tin-Hungh longc ninh nyei waac caux mbuo jiu tong ih zanc. Weic naaiv ndongc naaiv jienv mbuo oc, mbuo sienx Yesu mienh, weic Yesu nyei njang-laangc, weic Yesu nyei njang-laangc oc, sienx Yesu nyei mienh duqv mengh duqv mbuox heuc Yesu mienh, se jaaix haic. Se jaaix gorngv maiv dungx la'guaih ndaam mengh gorngv mbuo sienx Yesu, mv baac mv hiuv duqv Yesu nyei njang-laangc, fai mv aengv Yesu nyei njang-laangc, fai mv aengv Yesu nyei njang, mv zieqv duqv Yesu nyei njang-laangc, mv zieqv duqv Yesu nyei njang, mv ziangh aengv Yesu nyei njang oc. Haiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hoqc taux Yesu njang-laangc ih hnoi oc, liemh mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv zipv ninh nyei njang, mbuo haaix nor aengv ninh nyei njang, mbuo haaix nor zoux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Mbuo Yesu gorngv longx haic nyei bou. Zungv taux mbuo buangh ninh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih. Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo fai, orqv nyei mienh leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo. Naaiv jienv gorngv orqc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo ndaam mengh sienx Yesu, mbuo zuqc aengv Yesu nyei njang. Haaix zanc mbuo koi mbuo nyei m'zing doqc Ging-Sou, fai koi mbuo nyei m'normh muangx Ging-Sou, koi mbuo nyei hnyouv zipv Ging-Sou, meih mbuo duqv haiz Ziouv gorngv nyei waac. Ih jaax nyei jiu-baang mienh orqc, ninh mbuo oix muangx naaiv muangx wuov, muangx mienh gorngv naaiv gorngv wuov, Ging-Sou mbengh gorx. Yiem naaiv yie se gorngv mienh naaic hnyouv baac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Naaic jienv jiex mbuo nyei jiu-baang mbuo zuqc hnangv nor. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Maaih mienh gorngv orqc, sienx Yesu mienh baamz jienv zuiz mingh duqv nyei. Mv baac Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv hnangv nor zoux nyei mienh meih duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei fai? Maaih mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor zoux duqv nyei, weic zuqc zoux liuz daaih nyiemc zuiz. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yo^han Sou hnangv nor gorngv. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang hnangv nor gorngv. Jienv jiex mbuo sienx Yesu mienh orqc, aengx Tin-Hungh njang-laangc mienh, weic Yesu nyei njang-laangc, weic Yesu nyei mbuox gengh jaaix haic. Mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh se jaaix haic nyei mbuox. Weic naaiv maiv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh orqc. Mbuo mv gunv gorngv mbuo nyei gong-mengh ndongc haaix jaaix baac, mv ndongc gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh jaaix jiex. Mbuo benx hungh nyei hungh nyei dorn orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem naaiv baamh gen nor mbuo zoux hungh nyei hmuangv doic orqc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx duqv hungh nyei hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv orqc, Yesu ninh gorngv orqc, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu mienh, Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Mbuo zieqv duqv Yesu nyei qiex nyei fai? Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo zieqv duqv Yesu nyei qiex fai? Mbuo haiz mienh gorngv taux Ging-Sou, mbuo zieqv duqv Yesu nyei qiex fai? O, naaic mv zeiz Yesu gorngv nyei waac hnangv nor. Ging-Sou mv hnangv nor gorngv oc. Maaih mienh Ging-Sou mv zeiz hnangv nor gorngv, context mv zeiz hnangv nor gorngv, m'buoqv horngh mv zeiz hnangv nor gorngv, goiv dorh Ging-Sou daaih longc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou m'buoqv horngh gorngv taux haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux Yesu ba'gi yungh, mbuo muangx ninh nyei qiex, mbuo zieqv duqv ninh nyei qiex, mbuo haiz ninh nyei qiex, mbuo gan jienv ninh mingh. Meih hnangv naaiv hiuv duqv meih sienx Yesu oc. Ninh gorngv jienv mbuox meih nyei oc, Yesu nyei ba'gi yungh gan Yesu, mbuo nyei maengc maaih hnyouv gan Yesu. Gan Yesu oc. Haiz Yesu nyei waac gan Yesu. Hnangv nor dauh mienh ninh maaih hnyouv gan Yesu nyei waac nyei fai? Naaic hnangv nor, mv baac haaix dauh buatc nyei ziangh hoc mbuo gan Yesu nyei fai? Hnangv mbuo longc computer nyei mienh, longc phone nyei mienh, longc jaa-sic mienh oc, mv maaih haaix dauh buatc nyei ziangh hoc mbuo longc duqv horpc Yesu, mbuo benx longc daaih Yesu nyei njang-laangc aengx taux Yesu nyei mengh nyei fai? Mbuo buatc taux oc, mbuo nyei deic-bung waaic orqv nyei sic. Fu'jueiv faix gorx mingh doqc sou, dorh jienv congx mingh buonv mienh yiem doqc sou dorngx. Mv baac ninh mbuo zorqv duqv ziex nyungc aqv oc, ninh mbuo buatc taux mingh doqc sou oc, ninh longc ninh nyei jaa-sic, ninh nyei phone lorz yunh maaiz yiem horqc dorngh, ninh mbuo zorqv duqv daaih. Heuc ninh die mbuo daaih buangh, ninh die mbuo zungv daaih buangh. Da'nyeic hnoi oc, ninh waac fangx daaih oc, waac fangx daaih gorngv congx yunh buonv mienh hnangv nor, congx hnangv nor, zoux nziaamv siqv nzengc, heuc domh mienh daaih dorh ninh, daaih taux guangc jienv ninh, mv dorh ninh, nzuonx biauv mingh. Ninh nyei corc yiem jienv horqc dorngh, i buo mong liuz, cuotv gu'nyuoz mingh buonv mienh. Mbuo buatc taux oc, yie gorngv nyei eix leiz naaic camv gorx camv nyei naaiv seix zaangc zoux haaix nyungc deic-bung hnangv nor. Weic zuqc sienx Yesu mienh mbuo mv aengx Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo gorngv sienx Yesu mienh, zoux mv sienx Yesu mienh, m'daaih fih hnangv aqv. Mv maaih ganh nyungc. Horpc zuqc maaih ganh nyungc gorx, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei mienh ganh nyungc haic. Mbuo mv haih ziangh hnangv loz nor. Yiem mbuo nyei laangz nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zoux nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux nyungc. Ninh mbuo mingh jangv nyei jauv, mbuo mingh hepc nyei jauv. Ninh mbuo zoux dorngc nyei, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh daaih zoux dorngc nyei sic, mbuo zuqc zoux horpc nyei sic. Mv gunv maiv dauh buatc, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh mbuo zoux njang. Yiem mbuo nyei maengc oc, maaih ziex nyungc longx nyei. Yiem mbuo nyei jiu-baang yaac maaih ziex nyungc longx nyei. Yiem mbuo nyei hmuangv doic yaac maaih ziex nyungc longx nyei. Mv baac mv maaih yietc nyungc, mv maaih yietc nyungc ndongc Yesu Giduc longx jiex. Yesu Giduc nyei njang-laangc naaic waac maiv dorngx gorngv oc. Hnangv mbuo fiev nzung nor mbuo gorngv, longx jiex nyei ginv yiem maengc se Yesu Giduc. Longx jiex mbuo maaih nyei se Yesu Giduc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv hiuv duqv naaic nor, mbuo piatv sienx Yesu nyei eix leiz. Naaiv jienv gorngv, mbuo buatc taux Yesu Giduc nyei njang-laangc naaic, hnangv yie gorngv nor, gengh waac mv mengh baeqc, gorngv taux yietc dangh, hnamv zaaic, zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh daaih daic weic mbuo. Yiem baamh gen nyei coc ninh tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Naaiv doz buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. doh mienh zeix nyungc-nyungc daaih dauh Ziouv tengx mienh nzaaux zaux. Hnangv nor mbuo baamh mienh mbuo hnangv naaiv haih longc mengh dauh weic haaix nyungc? Hnangv naaic gorngv, o, nyungc gong naaic mv haih nzaaux, mv haih zoux. Doz buangv nzengc, doz buangv nzengc baamh mienh zeix nyungc, gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih dauh Ziouv zungv hnangv nor zoux orqc. Zoux nyungc zeiv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh mangc. Weic naaiv Yesu gorngv mienh hiuv duqv mbuo sienx Yesu weic zuqc mbuo laanh hnamv laanh, hnamv orqc, maiv heiv waaic nyei sic. Mbuo taux mbuo mangc taux naaic hnangv nor, naaiv naaic gengh hlo jiex nyei hnamv, hlo jiex nyei en, hlo jiex nyei fuqv, hlo jiex nyei korv-lienh bun taux mbuo yiem Yesu Giduc nyei maengc, yiem ninh nyei njang-laangc. Mv maaih haaix nor bun mbuo, se gorngv mbuo mv buatc taux Yesu se dongh haaix dauh orqc, mv buatc ninh nyei maengc, mbuo hnangv nor buatc Yesu, mbuo hnangv nor zaangc Yesu, mbuo hnangv nor buatc Yesu, mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv buatc Yesu, njang-laangc nyei Yesu orqc, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu daaih, Yesu hnangv mbuo nyei zunc nzuih mienh. Mbuo qiemx zuqc Yesu, mbuo mingh lorz Yesu, mbuo daaih zunc ninh, gorngv heuc ninh zoux naaiv zoux wuov, tengx naaiv tengx wuov dongh nyungc. Mbuo oix buoqc zaangc ninh mingh deix mv mingh deix, meih kungx meih mingh, mv kungx meih mv mingh, weic zuqc naaic mv jienv, weic zuqc naaic meih zunc nzuih nyei mienh. Mv baac se gorngv meih buatc Yesu, njang-laangc nyei Yesu, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo hnamv taux orqc, hnangv nor mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc. Ninh bun mbuo buatc taux ninh nyei njang-laangc. Ninh gorngv mbuo zoux nyei njang nyei naaiv baamh gen, hmuangx nyei baamh gen. Hnangv nor mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor ziux njang nyei naaiv baamh gen yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Tin-Hungh orqc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei heuc gaengh daaih bun mbuo haih zieqv duqv ninh, bun mbuo haih zipv ninh daaih zoux mbuo Njoux Ziouv. Mv baac maaih camv gorx mv gaengh hiuv duqv. Ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc caamx baav jiex mingh naaic, mbuo buatc orqc, yietc caamx hnangv jiex mingh mi'aqv. Mv baac nzuonx seix liuz ni zoux haaix nyungc? Yiem naaiv baamh gen naaiv caamx baav hnangv. Yietc liuz nyei dorngx naaic gauh jaaix jiex. Hnangv gorngv mbuo gengh zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc zei jienv daux gaux weic dongh mbuo hnamv nyei mienh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv kuv fienx, haih taux kuv fienx. Mv zeiz gorngv mbuo nzunc gaux aqv, mbuo nzunc ninh mbuo mv oix muangx se ninh mv zeiz orqc. Mbuo taux mbuo nzuonx seix liuz hnamv jienv gorngv maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo heuc gaengh daaih, dongh mienv buang jienv ninh mbuo m'zing nyei wuov, maeqv nqoi daaih bun ninh mbuo haih buatc taux kuv fienx nyei jauv, bun ninh mbuo haih buatc taux njang-laangc wuov dauh Giduc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx zoux ziangx gong mi'aqv. Ninh zuov jienv maaih hnoi liuc leiz ziangx dorngx aengx nzuonx daaih dorh mbuo caux ninh yietc liuz yiem. Se gorngv mbuo qiex dangx ndaangc, mbuo nyei sin oix zuqc biopv jienv ndau, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux ninh yiem mi'aqv. Mv baac se gorngv Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo corc ziangh jienv nyei, mbuo nyei daic mingh nyei mienh nangh daaih, ninh mbuo sin nangh daaih aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh. Liuz ziangh jienv nyei mienh nyei sin, orqc, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, yiem wuov ndaamv-lungh goiv yienc daaih, buangh Tin-Hungh yiem wuov. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv weic zuqc njang-laangc nyei Giduc. Mbuo jangx jienv orqc, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, meih nyei njang-laangc yie mbuo gengh hnamv zaaic. Nduqc nyungc yie hiuv duqv gorngv, Yo^han buatc meih nyei njang-laangc ninh mbaapv njiec ndau hnangv ninh daic mi'aqv nor. I^saa^yaa buatc meih nyei njang-laangc ninh mbaapv njiec ndau, ninh gorngv ninh gengh orqv haic nyei mienh yiem orqv nyei lungh ndiev. Mouz laanh mienh buatc meih nyei njang-laangc, hnangv meih sai-gorx mbuo buatc meih nyei njang-laangc yiem wuov mbong, ninh mbuo gengh hnamv zaaic, Zaangc Diex. Laauc Yaangh Sou gorngv taux meih nyei njang-laangc yie mbuo gengh hnamv zaaic weic yie mbuo m'zing mv buatc jiex. Hnangv Baulo gorngv nor, gorngv mbuox mbuo weic zuqc mbuo m'zing mv buatc jiex, mbuo hnamv zaaic. Mv baac wuov dauh njang-laangc nyei Ziouv se yie mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, dongh zuoqc yie mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv, dongh liuc leiz oix dorh yie mbuo caux ninh yietc liuz yiem wuov dauh Ziouv. Yie mbuo gengh laengz zingh ninh bun qiex yie mbuo tauv, bun lingh wuonh yie mbuo, Zaangc Diex. Meih longc yie mbuo, longc nie nanv yie mbuo daaih, biomv meih qiex bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih lingh wuonh. Mienh waac gorngv lingh wuonh yie zungv mv mengh baeqc, mv baac yie hiuv duqv nyungc se Ziouv bun meih qiex yie mbuo daaih, bun yie mbuo haih ziangh. Dongh yie mbuo dangx qiex ziangh hoc, yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei qiex aengx nzuonx caux Ziouv yiem, se gorngv yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh meih zoux nyei gong. Meih zoux ziangx nyei gong ih zanc meih zueiz jienv yiem Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mv baac meih buatc meih nyei bou aav lamh zuqc mienh zong daic, meih jiez sin daaih Sou jienv zipv ninh mingh tin-dorngh. Saa^taa^fen hnangv nor njaaux taux yie mbuo Zaangc Diex mouz laanh mienh, meih nyei naamh nyouz nzuonx, nzuonx seix, meih mbenc jienv zipv ninh mbuo. Mv daaih gorngv fin-mienh dorh ninh mbuo lingh wuonh mingh tin-dorngh, mv baac mbenc jienv zipv ninh mbuo yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo gengh laengz zingh kamv zaaic. Haaix zanc yie mbuo taux nqa'haav laai diemv qiex, yie mbuo nqipv yie mbuo m'zing nyei naaiv baamh gen, nungx yie mbuo wuov nzunc m'zing daaih yiem Ziouv nza'hmien gengh hnamv maiv zaaic, Zaangc Diex. Njang-laangc nyei Ziouv, orn-lorqc nyei dorngx, siang-lungh siang-ndau dongh yie mbuo haih duqv yiem nyei dorngx, yie mbuo gengh hnamv zaaic, Zaangc Diex. Yiem wuov mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc mv baengh fim nyei jauv hoic, mv zuqc wuon-baengc hoic, mv zuqc sic hoic. Yie mbuo gengh mangc mv duqv taux wuov norm hnoi. Mv baac yiem njiec naaiv baamh gen dongh yie mbuo haih zoux nyei, dongh taux tin-dorngh haih zoux nyei wuov nyungc, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv jienh jienv zoux yiem naaiv baamh gen oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac, hlo haic nyei fuqv bun taux yie mbuo, hlo haic nyei en, hlo haic nyei korv-lienh bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo buatc Ziouv nyei njang-laangc bouh faaux hlang, bun yie mbuo gengh hnangv nor zanc-zanc taaih Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo nyei hnyouv, yiem yie mbuo nyei jiu-baang oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen. Ziouv Tin-Hungh, yie liuz yiem maaih goiv yienc, kungx Ziouv laengz nyei zunc zunc cuotv doic nzengc. Kungx Ziouv hnamv cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh, Yesu. Ziouv nyei njang haih zipv taux hmuangx nyei dorngx, kungx Ziouv nyei mbuox yiem taux maanc gouv maanc nqoi. Kungx Ziouv nyei nziaamv haih nzaaux nzengc yie zuiz, Yesu, Yesu. Meih yangh wuom wuov dauh Ziouv, meih hatc koi wuom dingh, Ziouv meih zanc-zanc yiem ninh faix yie. Ziouv meih buangh nzengc hatc maaz, Ziouv liouh ziangx nzaaux yie, Ziouv tengx ndaam yie nyungc-nyungc youh nzauh, Yesu. Ziouv nyei mbuox dongh yie haih taux duqv wuov, Ziouv nyei waac dengv zuqc orn nyei hnyouv. Ziouv nyei qiex haih bun yie hnyouv baengh orn. Kungx Ziouv Yesu, Yesu. Ziouv zoux Iu-Mienh nyei wuonh, Ziouv dorh yie nyei maengc, Ziouv dongh yie kaux duqv wuonv wuov dauh. Ziouv meih buangh nzengc njang-laangc, Ziouv siev maengc njoux yie, Ziouv meih tengx liuc leiz yie ziangh maengc, Yesu. Ziouv Giduc, yie nyei Njoux Ziouv, maaih hatc maaz yiem meih nyei mbuox. Meih dongh kaux duqv wuonv wuov dauh Ziouv, maaih hatc maaz yiem meih nyei mbuox, Ziouv Yesu. Meih yangh wuom wuov dauh Ziouv, meih hatc koi wuom-laangc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.